Лирса атта до, гӀовгӀа а хуьлий, дӀайоьрзуш ю. Ткъа халкъалахь яха юьсурш, вай цунна теш ду. Муьлхха а исторический аренехь билгалдала кхиъна долу къам вай хьахийча, буьйса хазийна седарчий санна, уггаре а хьалха вайн дагабогӀурш церан яздархой бу. Шекспир, Шиллер, Гольдони, Толстой, Пушкин, Лермонтов. АлхьамдулиллахӀ, хӀинццалц вайн хорамаш бина. Хьегаман къурдаш дагалецамашкахь а дуьтуш, тахана вай аьтто бу иштта вешан къоман сийлахь баккхийчу яздархойн цӀе яккха. Бадуев СаӀид, Арсанов Сайдбей, Мамакаев Ӏарби, Мамакаев Мухьаммад, Айдамиров Абузар. Тахана болчарна юкъахь а бу вай цӀе яккха хьакъ долуш яздархой: Ахмадов, Бексултанов, Абдуллаев, Канта Ибрагимов, который осчастливил нас своим присутствием. Делахь суна чӀогӀа хазахета вай къонахой яздархошна юкъахь цаьрга терра, цаьрга нисса, шайн терхи дӀа а лаьцна, нохчийн къоман литература кхоллаелла йоьлчхьана вай къоман зударий схьабогӀуш: Исаева Марьям, Курумова Селима, Ахматова Раиса, Дала декъала йойла иза, Бана Гайтукаева. Оцу могӀарехь, оцу сийлахьчу адамийн могӀарехь шен цӀе яккха хьакъ долуш ю нохчийн къоман йоӀ Гайтукаева Бана. Вай массо а тахана стаг аьнна долчу хазачу дешнел цо ша-шех дика аьлла: «Сан деган илли буьйлин-чохь мерза хадабеш сицнакх хьо», — аьлла. Нохчийн къоман буьйлин мерза бара иза. Нохчийн къоман векал яра иза. Къаьхьачу хиламаш Нохчийчоь хьулйинчу хенахь, и бода чехо чиркх хилла, вайна хьалха а яьлла, шен майра похӀмин оьзда дош олуш чиркхъяьлла йоӀ ю Гайтукаева Бана. Цундела вайн массарна а дукха еза иза, цундела вай ийсехь йисна иза. Делахь а цхьа стаг луьйш хилча, мел боккха синкъерам, иза цхьа кула хуьлу цунах. Суна ас чул дика а, хаза а дуьйцур ду аьлла хета Гайтукаева Банин кхоллараллех лаьцна нохчийн яздархо а, литературный критик, журналист волчу Бурчаев Хьалим. Дош хьуна ду, Хьалим. Сайн дуьххьара йевзина хан суна, сан накъосташна, университетехь вовшахтоьхна яра литературный кхолларалле, къоначу литераторийн цхьаьнакхетаралла яра. Цига ялийра иза цхьана нохчийн поэта. ЦӀе вицвелла суна иза, хьан ялийнера. ТӀаккха дерг тхан божарий ду и, 1978 шо хьалха долуш дара иза. ТӀаккха и цхьаъ бен яц зударех цу чохь, эгӀаза йолуш, тӀаккха тийна тап аьлла, ахь шен эхь хеташ горгал хиъна и, тӀаккха йо, эххар тӀаккха иштта йовзийтира, иштта Гайтукаева Бана ю хӀара, дешан говзанча ю, аьлла, тӀаккха цуьнан стихаш евзаш ву, еш ву, хьахийча, тӀаккха массо а цунна тидам бира. ТӀаккха йо, ша хьахийча гуттар а шен ийзалуш йолу, гуттар а жимма горгал дӀаяьллера иза, тӀаккха кхечара шен стихаш йоьшу, жимма эхь а яьккхина, цхьаьнакхетар, тӀаккха цуьнга шега а ешийтира оха стихаш.